Una rosa rossa Sopra la tavola della cucina, una rosa rossa mi face la zinna. Mizzà panare e panarit, star la bata, addemora una vecchia camusoleina di papà nonna e chiede quattro parole, scritte, scritte per te, che recitei anche se. E vina, vina ancora, per una volta sola, che un mondo, sei appazzata, io cambiate niente e io cambiate tutte cose, ma io, ti ha scena quasi tutti i giorni, una bella rosa rossa. E tu, fatti una faccetta, te sei una bella, che quella rossa, la più rossa, ha smicciato insieme a te, tanti anni andrete, per sempre, ti aspetta su pastusca bella. Stai calanna, iedda, uva donna. Stai calanna, iedda, uva donna, nucile nera, abbuttata d'acqua, e scurione. Scenne, scenne, mizzo u mare, na parca grossa come una nava. Carica, iedda grana, addo, so tutta cristiana. Macchia nera, non da largan, all'occhio ne scandata dalla terra, e alla terra non da costanna. Assettata, sopra, nasce gittata, non da sto barcone, non cristiana, che nata che pangora, vai pensanna, e pensa, che non da lucchia, iedda ucura, grana niente è calata. Amare come una vita di sti poveri cristi starnata. Grazie.